Wahala be like latest iyawo. Remember that what goes around comes around. You can never escape it. Hello, my wonderful people. I greet you all according to your time. Yes, I don still carry another matter, another gist wey dey inside matter, the ogbonge gist wey just dey go on so. Una remember last week wey first wife named Laila, wey she herself come out for social media, wey she herself come announce say she and Ned dem no dey together again, say dem don divorce, dem don separate. Wey she herself even talk am say make anybody no talk put for their marriage. Even me personally, me I talk put because I don already talk one thing for my video, say anything wey you put for social media, everybody get the right to talk put for inside that matter, no matter what. If you no want make anybody talk of your matter, my people, you just have to put that thing put for inside cupboard. Me personally, I no go go inside that cupboard go bring the things wey you put for inside cupboard. Na so e just be. Well, my people, the first wife, Laila, we all know that na she be the first wife, na she be the first wife wey open way to Ned, because they already say every successful man, there's always a woman behind it, no matter what. Because anything wey Ned get today, that man say na mago mago e take achieve all those things. But this im first wife was with him. E dey by im side, come rain, come sunshine. Since wey this little madam just enter that house, it's not even up to 3 years, my people, wey she and the man marry. Everywhere just jabaru. Everywhere scatter. No be so the first wife, the second wife, the third wife, no be so they do am. I wish na so they do am. She herself for no even get the chance to even enter the house for the first place, my people. She just married to the man. The man no even dey look all the other im wives. The man no dey look their face again. No woman wey go accept that kind of thing. The man say the woman, the first wife, she made a very big mistake for her to accept make the man dey marry, dey join her. She make that first mistake. But person go still use brain calculate take do am. Just that this Ned, e no use brain, e dey use gbola take dey calculate. It's just so bad of him. Wey he himself know say the first wife, Laila, she was once 20 years old, 18 years old, 15 years old, 22 years old. This Regina Daniel, the small madam wey the man dey carry up and down so, this small madam, e go still reach 40 years tomorrow. I will see. Because the small madam dey young, dey fresh, the man no come even dey respect other im wives. No be only him wan be the first man for that Nigeria wey dey marry to many wives so. I don see a lot of polygamous own men wey marry to many wives. They dey use brain because they say this life, if money no kill man, woman go kill man. Na that two thing. Person dey use brain. I don see a lot of men wey marry polygamous own, but they dey use brain take dey do everything. As I talk before, just that this Ned use gbola own. Him dey use him gbola take dey calculate. I know the reason why Regina Daniel dey do this kind thing because her mother dey there wey back her up. The backbone, because her mother na push her into that marriage, so that make the woman, make the small madam, make she marry the man. That is why this small madam still get feathers. Make she herself no still forget say cane wey dem take beat the first wife, some men, dem don dey throway that cane o, but dem go pretend say that cane no dey that house again, and which dem go still keep that cane for inside one corner. If the person still misbehave, dem go still bring the cane come. I know say some people say, "Ah, Regina Daniel, no be she cause am." My people, without even beat so, the house wey she herself enter, my people, wey e no even up to 3 years. The first wife don spend many years with the man, even the other wives. Why e be say na now na the woman wan come divorce the man? Una feel say the woman just dey pretend ever? If the woman dey pretend since, why the time wey the man marry the second wife, why the woman no pretend say, okay, he wan leave the man? Why the woman no unfollow other people as the way e take unfollow Regina Daniel so? Because the woman unfollow Regina Daniel, even the ancestor, the named, e still unfollow am for Insta, for IG, for DM, my people. Because this woman, she already take Regina Daniel as her own. I remember when Regina Daniel celebrate her birthday last year. This woman celebrate her well. This woman take Regina Daniel like her own daughter, her own first daughter. Even the time wey Regina Daniel born sef, this woman was with her there in the hospital. But when this woman wan come celebrate her birthday, is it last year abi this year? I no come remember, my people. But this Regina Daniel so, she no celebrate that woman. Even people come even dey think say, ah, abi they get misunderstanding. The Regina Daniel, she no celebrate the woman. It's just so bad for real. The house wey she enter, wey never even up to 3 years. Anywhere wey they wan go now, she and the man, she come turn to handbag of the man. Even and that say the man wan dey take Regina Daniel out all the time. At least Regina Daniel will see say, ah, other wives dey there. Because other wives, they open way for her, make she enter. They open ground for her, make she enter. But she come enter and she come close the door. She come close the door. Because her mother dey there wey dey back am up. Her mother dey there wey dey say, "Ride on." It's just a pity. Make she herself no worry. She'll still reach 40 years tomorrow. This Ned wey dey carry am up and down, na so you still carry another one wey still young pass that time. Maybe her eyes will don open. This Lila, she don go to her own country. She don pack her things comot for Ned house. She don pack her things. I feel for her, my people, because na she be the first wife. I wish maybe na she be the second or third. Me, I for no even say, I say, ah, Tanto, before she enter the house, whether she no know say the man don fair marry. As far say na she be the first wife. Na only God know wetin Ned take cover the woman. If you talk of beauty, the woman e fine pass even this small madam Regina Daniel, even the man. The man say after three kids wey she get for the man, she still looking young like this. It's just a pity for real. What goes around must surely comes around, no matter what. Whatever you wish others must surely come back to you. No be say na curse. Because na wetin you wish for other person, na im dey come back to person. No be curse, na blessing. It's so disgusting for real. I hope that definitely this woman must surely find peace again. Because I believe say this woman, she no expect this kind thing. Because when the man marry the second wife, all of them dey happy. The third, the fourth. Whether na she be the sixth, abi this small man, that be na she be the fifth. Because the man still dey marry dey come o. Make she herself no your feel say na she be the last bus stop of the man. Kini, that one, hey. Well, my wonderful people, let me leave you guys. What do you think? Leave your comment in the comment section down below, and see you guys on my next video. Bye and remain blessed.